Цӕмӕй хъӕуты адӕм горӕттӕм ма ивылой, уый тыххӕй сын хъӕуты арӕзт цӕуынц ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уавӕртӕ. Ходабулийы хъӕуы цалдӕр боны фӕстӕ алы сыхы дӕр фӕзындзӕн дон. Цӕугӕдонмӕ ввахс арӕзт ӕрцыдысты цъатӕ. Уырдыгӕй алы сыхмӕ дӕр ауагътой хӕтӕлтӕ ӕмӕ дзы аразынц кърантӕ. Кусӕм Ходабулийы хъӕу, райдыдтам сын донуазӕн. Иу размӕ сырӕзтис иу сыхӕн ӕнӕхъӕнӕй дон. Ерын кусын ӕртӕ боны размӕ райдыдтам иннӕ сыхыл кусын. Уыдон дӕр ӕртӕ цыппар бонмӕ арӕзт фӕуыдзысты. Уазӕмӕй мӕнӕ доны былӕй ныппарӕм джикъалцотӕмӕ мотор. Сыхмӕ суазӕм кърӕнттӕ. Цалдӕр хӕдзары раз астӕуӕй лӕууы фӕйнӕ иу къранты ӕмӕ уырдыгӕй хӕдзӕртты цӕрджытӕн сӕ бон у ӕввахсӕй-ӕввахсмӕ дон бахӕссын, науӕд та хӕтӕл баиу кӕнын. Гыццыл хъӕу нӕу, стыр хъӕу у. Сӕрджытӕ тынг бирӕ ис. Кӕм гыццыл сыхи, кӕм стыр сых, алы сыхмӕ дӕр уӕгъдӕр сӕвджен ис дон, джинджы кърант. Ӕмӕ пайда кӕнджыст фӕрогдӕр уыджен ис сӕрджытӕн сӕ уавӕр. Уый размӕ нӕм хъӕуы сӕрджытӕ ӕрбахатыдысты Знауыр администрацимӕ алы хъӕуӕй дӕр. Фӕлӕ фылдӕр, фыццаджыдӕр кусӕм дон бынтондӕр кӕм нӕ уыдис, уым райдыдтам ахӕм хъӕутыл. Сӕуиджы уыдис мӕнӕ Худабул, фарон сарӕзтам донӕн иннӕ фарс Бехъмары. Афтӕ цъусгай-цъусгай хӕссӕм. Стӕй ма нӕ боныгъӕд кӕд баззад ноджы фылдӕр нын бантыстджын саразын. Хъӕуты цӕрджытӕй бирӕтӕ сӕхи тыхтӕй сӕхицӕн скъахтой цъатӕ, фӕлӕ уыдон дӕр бирӕ фаг не свӕййынц. Цыбыр рӕстӕгмӕ сӕрды мӕйты басур вӕййынц, иннӕтӕ та сӕрдӕй-зымӕгӕй машинӕтыл алыгъуызон мигӕнӕнты ластой дон сӕхицӕн ӕмӕ сӕ фосӕн дӕр. Цӕрджытӕ сӕхӕдӕг куыд дзурынц, афтӕмӕй рагӕй фӕстӕмӕ сӕ цӕхӕрадӕтты нӕ ныссагътой донхӕр кӕй хъӕуы, ахӕм халсӕрттӕ ӕмӕ дыргътӕ, фӕлӕ нырӕй фӕстӕмӕ дон цӕудзӕн ӕнӕрлӕугӕйӕ ӕмӕ фаг кӕндзӕн хъӕуы цӕрджытӕн. Плитиана Куцтаида, информацион рауагъдабон.